L'histoire emprunte des voies détournées et souffre d'ellipses continues. Les persifleurs mondains l'assassineraient sans vergogne si elle leur frôlait des oreilles, mais l'histoire a vécu et tous ne peuvent en dire autant. On écrase son cigare en mâchant la cendre, et pour satisfaire quelque ancien code, on verse une gerbe de thé dans la tasse encore noire d'une sentinelle de marbre. Il est vrai que l'histoire n'est pas encore écrite, ce qui ne l'empêche pas d'exister. La guitare d'égoville ses arpèges, et la flûte de Yann pointe le bout de son roseau. 40 ans après, je t'écris des mots aléatoires. Les personnages de l'histoire intégreraient volontiers les schémas préparatoires d'un scénariste appliqué s'ils n'avaient sublimé leur moule de loin en loin un jour ou l'autre, sans quoi le traître serait idiot et le héros champion de tennis. On raconte que l'histoire fut d'abord rédigée à l'encre d'or sur des feuilles de palme séchées. On raconte également que l'histoire fut jouée par des acteurs de chair et d'os que l'on avait nommés à la naissance du nom des personnages. Aucun d'entre eux ne sut jamais s'il parlait pour lui-même, ou si, dans l'infinie clairvoyance de son créateur, chacune de ses paroles lui avait été soufflée par quelque élément du décor. Certains spectateurs ne virent jamais la fin de la pièce. Le briquet rouge à motif imbécile gît à 2 doigts d'un abîme, mais j'ai le cœur bien accroché et les réflexes d'une salamandre en proie à la panique. Ceux qui racontent l'histoire omettent systématiquement certains détails. On s'en fout, franchement on s'en fout. L'histoire s'étiole dès lors que l'on oublie de la raconter. Invente, disait le sage au singe, et le singe de répéter invente, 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 et le sage d'inventer. Tu connais l'histoire du mec qui sourit tout le temps? Le mec qu'on bouscule, plus ou moins par accident, quand ce n'est pas parce que sa tronche attire les claques, comme certains excréments, les mouches ou les acheteurs, et qui en plus t'excuse après la bousculade. Le mec gentil comme t'as pas idée. Le mec, il est tellement pas loin de la serpillière qu'on peut le traiter de manche sans jamais risquer rien d'autre qu'un sourire un peu glacé. Eh bien ce mec c'est moi, et il t'emmerde. Grave de grave, profond de chez profond, désossé de son manche pour bien te le fourrager dans l'anus qui te sert de cerveau, puis pour touiller, touiller, touiller. La ch'touille, je pense que tu connais, au sens propre du moins. Ici, que tu le veuilles ou non, on reste dans le figuré, le symbolique à 2 balles, la métaphore du pauvre agité de ricanement. La ch'touille, chère petite fiante en mal d'amour, la ch'touille, tu la subis tous les jours. Elle t'empêche de respirer, se bloque dans tes artères, se carapate dans ces putains d'idées noires qui t'encombrent l'hypothalamus, et tout ça dans des nuances de rouge flamme, de bleu azuré, de vert sativa, parce que ça te fait du bien quand ça te fait mal, et inversement. La ch'touille, chacun de nous la trimballe et s'en arrange à sa façon. Il y a ceux qui la boivent en essayant de la noyer. Et sans aller jusqu'à taper dans le poncif du serpent qui se bouffe la queue, t'avoueras que ça sent un petit peu le cul-de-sac. Il y a ceux qui la fument, l'avalent, se l'injectent, et quand ils ont fini de se titiller la glotte pour se faire vomir, ils s'aperçoivent, la queue entre les jambes et les chicots en berne, que c'est leur fluide qu'ils dégobillent sans discontinuer. Du fut qu'un plus enfoiré qu'eux leur a présenté leur premier speed, leur premier joint, leur première seringue. Il y a pire, il y a ceux qui se sont accommodés, qui appellent ça la vie, la routine, la contingence. Qu'ils crèvent cela, vite et sans souffrance, qu'ils crèvent comme des chatons surnuméraires qu'on noie par humanité parce qu'on ne peut pas les nourrir. Ma ch'touille, je l'ai repérée, identifiée, cernée, emprisonnée. Et là, devant vous, lorsque l'envie m'en prend, ma ch'touille, je la torture, je la malmène et je lui arrache des cris. Parce que c'est elle ou moi. Je choisis une cible aléatoire et je me la paye. Je glisserai dans mon encre virtuelle un semblant de guillotine et un jus de vitriol. Et quand t'es pas sur moi pour émettre du constructif, ou emberlificoter la beauté, lorsque la ch'touille se met à crier, il apparaît vain de dresser des limites à la mauvaise foi, à la démesure ou au pathétique. Je ne suis pas là pour m'indigner d'un monde cruel, mais pour racler les fonds bilieux de mes haines enfouies. Je n'ai pas vocation à jouer les Don Quichotte, les redresseurs de tort. Je veux juste pourrir la journée de celui qui me lit, avec autre chose en tête que l'espoir de rire jaune. S'il y en a que ça dégomme, qui crèvent, mais loin de moi, et la gueule fermée. Chanteurs, poètes et musiciens, peintres du dimanche dont les toiles insipides, et pour beaucoup insensés, m'irritent la rétine lorsque d'aventure j'accepte, par faiblesse ou par souci des convenances, d'assister, les couilles en berne et la mort dans l'âme, à vos vernissages plus mondains qu'inspirés. Chers photographes, prétendument licencieux, observateurs et insurgés, dont les images glabres ne dévoilent du monde que la sueur malodorante et terne de vos nombrils de nantis, élevés au jus de goyave et au daiquiri citron. Chers théâtreux, acteurs géniaux, comédiens enragés, metteurs en scène plus foutraques que lourdingues, dont les si merveilleuses prestations suintent l'amateurisme d'un égo surgonflé à l'auto-suçage de bite d'un petit milieu étriqué, verrouillé sur lui-même, se complaisant dans la perpétuelle adoration d'un miroir déformant qui vous répète que vous êtes beau, que vous êtes grand, de vrais génies au talent de circonstance superficielle et accidentelle. Chers plumitifs,
Intellectuel, autoproclamé parce que partisan du point-virgule et du passé simple, ou au contraire, traînant dans vos phrases sans queue ni tête la saveur de la rue, celle que vous n'osez jamais approcher quand touriste à manches courtes, le foulard autour de vos coups de judicieux prosateurs, rimailleurs de bas étage au sourire engoncé, à la tronche de traviole parce qu'à jamais maudit, conspué, rejeté, comme vous aimez tant le répéter à tort et à travers à votre entourage de moucherons aveuglés par la si pâle prestance de vos rébus avortés. Chers artistes donc, vous n'existez pas. Je ne saurais au juste vous signifier tout le mépris que vous m'inspirez. Il arrive qu'il me monte à la gorge et m'étouffe. J'en tousse, j'en crache, j'en vomis mes entrailles imprégnées de bile et du chili d'hier soir. Et si je trempe ma plume là-dedans pour te pondre un texte, une chanson, une toile ou une pièce à la con, je sais pertinemment que jamais je n'arriverai à rivaliser avec vos moites créations, où le vide le dispute à la médiocrité ambiante de ceux qui croient avoir compris tout mieux que les autres et s'en tartinent la bistouquette parce que c'est du jamais vu, du jamais fait, de l'inédit, mec. Et t'as rien pigé si t'adhères pas. Vous vivez dans une bulle, une tour d'ivoire, une citadelle informe dont les parois imprenables vous protègent à tout jamais des gens de peu, des moins que rien, de ces risibles néophytes, béotiens incultes, profanes chaussés de clous rouillés et de semelles noircies, de la boue d'un quotidien qui les dévore, les digère et les régurgite à vos pieds de Dieu vivant. Vous n'en poursuivez pas moins votre activité fumiste, pailletée jusqu'à la moine. Vous inventez vos règles, ne les appliquez qu'à ceux qui vous font de l'ombre ou refusent de vous suivre. Développez un langage hermétique pour trier le bon grain de l'ivraie. Multipliez les barrières, les étiquettes, les factions ridicules, pour mieux vous distinguer des simples et des amuse-gueules qui, bien souvent, grossissent naïvement les rangs de vos lecteurs, votre public, vos fans, abusés, moqués, humiliés. Les plus sincères d'entre vous se cachent ou se suicident, par respect pour les esprits libres qui savent encore lire entre les lignes. La plupart d'entre vous passent le plus clair de son temps à dévoiler ses gambettes, montrer son cul ou ses nibards pour récolter du flouze, des pépettes, des subventions. Vous n'affrontez rien ni personne, vous cherchez le pognon. Lorsqu'il vous tombe enfin tout cuit dans vos gueules grandes ouvertes, affamés alcooliques, fumeurs et cocaïdomanes, plus festifs que torturés, vous pondez une œuvrette, plus pauvre qu'un Gavroche en fin de course, plus formaté qu'un Marc Lévy, plus dangereuse pour l'esprit qu'un manga, un comics ou un blockbuster à la sauce Michael Bay. Ça ne vous suffit pas. Il faut encore que vous l'ouvriez, votre minable bouche de privilégié, plus fainéant que oisif, réclamant à corps et à cri une refonte radicale du régime de l'intermittence, des budgets faramineux, parce que c'est la culture, merde. C'est l'avenir de nos âmes qui est en jeu. C'est la civilisation qu'on assassine en me refusant mes 3 francs 6 sous pour développer un concept dont tout le monde se fout. Et je parle que pour ma gueule. Supprimons les subventions. Laissons-les crever, ces prétendus artistes, aux lauriers d'or et d'argent dont ils revendiquent l'exclusivité. Voilà enfin un vaste chantier, une réforme indispensable pour le moins envisageable en termes de budget. Ne leur donnons plus rien, qui se dépatouillent enfin tout seuls avec les réalités du quotidien, qui souffrent dans leur corps et leur estomac, qui pleurent en prolétaires dans leurs taudis, leurs bidonvilles, leurs immondices d'artistes au rabais. Ça leur donnera de quoi s'épancher, de quoi créer une véritable aubaine pour ceux qui transforment la détresse en gemme, la colère en brûlot. Là oui, là nous verrons s'ils existent, ces fameux artistes dont on nous rabâche les tympans. Et si t'es pas d'accord, c'est que t'as rien compris au tri sélectif. Va falloir penser à ventiler la morte, et peut-être à réparer la boîte noire coincée dans ton aorte. Sans blague, on est tous à côté de nos pompes et elles avancent plus vite que nous. Et le cargo culte a sombré au large d'un grand rien. Et si tu voulais bien regarder, tu verrais que l'horizon, au fond, c'est pas si loin. Et sur l'île que tu contiens, je m'allonge et j'égrène le sable. Je sais que tu m'aimes parce que je sais que je ne suis pas haïssable. Sans blague, il est temps de crever l'abcès et de boire à ses lèvres le jus purulent de nos piles, de nos pus enchevêtrés, et le sperme et la cyprine et le sang, mettez-m'en 2 verres. Ta salive et la cire dans tes feuilles et ton urine barbelée pour mieux me repaître de l'idée de ta foutue bonne idée qu'on finira tous dans un ver de terre. Sans blague, ça fait beaucoup. Sans blague, et pas le cœur à rire. Je t'admire, vermisseau magnifique parmi les cloportes. Je t'admire sincèrement. Je sais de source sûre que ton existence, tout comme la mienne, ne sera jamais érigée en exemple dans les manuels scolaires, les livres de culte, les veillées de camp scout. J'ai même l'intime conviction qu'elle comporte, et la mienne également, son lot de noirceurs, de blessures et de dégringolades, sa part de sottises, d'erreurs imbéciles, imputables à l'alcool, la détresse, la solitude, un jugement altéré par l'imprévu, la contingence, les accidents de la vie. Ou peut-être encore ton incapacité notoire à te comprendre toi-même, à analyser le monde, à décider d'une voie à suivre. Je t'admire parce que tu t'es trompé 1000 fois et tu as trompé les autres. Tu leur as menti, tu les as blessés, intimement parfois. Tu as peut-être frappé, démoli, éreinté, harcelé, violé, déboîté, écrasé. Tu t'es sans doute enfui, plus d'une fois, après une discussion au terme de laquelle tu as dû ravaler ta honte, après un accident peut-être, dont tu es responsable, en complicité avec la bouteille qui t'accompagnait, le joint, l'oreille, la seringue, la suceuse à tes côtés, les possibilités sont infinies. Après l'humiliation quotidienne que tu piocheras dans ta cervelle et que tu exposeras toi-même à la suite de ce texte si tu en as le courage. Je t'admire parce que tu
Tu n'apprends jamais qu'au bout de longues et interminables répétitions des mêmes bévues. Tu recommences encore et encore. Tu aimes, tu trompes, tu te sépares et tu aimes à nouveau. Si tu ne trompes pas, alors quoi? Tu étouffes l'autre, tu le jalouses, tu lui inventes des amants, tu le maudis parce qu'il a l'air sincère lorsque tu l'as... Lorsque tu n'as pu la répondre, livré à toi-même, tu te fais le pourfendeur du sexe opposé, champion d'une cause perdue d'avance, parce que les erreurs, encore une fois, se répètent à l'infini. Je t'admire parce que tu cultives dans ta petite tête l'ignorance animale de ton espèce. Tu lui fournis des excuses et du terreau. Tu la sèmes autour de toi comme on sème la discorde dans les rangs ennemis. Je t'admire parce que tu ne t'arrêteras jamais. Si la raison parfois opère, si ton comportement vient à se nuancer d'un tantinet de réflexion et de distance, tu continues pourtant à te planter royalement, fier de tes incertitudes, de tes excès, de tes absences et de tes refus. Et toujours à tes lèvres, ces mots hérités de Piaf, cette phrase aberrante au sens profondément dérangeant quand tu prends la peine de la retourner dans tous les sens. Regrette, ça te fera du bien de regretter, de reconnaître que parfois tu fus crétin, stupide et méchant. Regrette et mange tes erreurs passées, mange-les sans tarder en mâchant bien. Tu dois te muscler la mâchoire et les mandibules, dévore, avale et digère. Regretter ne signifie en rien culpabiliser. On se permet pourtant, on s'autorise, à moi comme à d'autres, le discours de raison, toujours le même, sempiternel, indolent, fagoté comme la gueuse, ou bien tiré à quatre épingles, le manuel de savoir-vivre à l'usage des pièces rapportées, des convives d'un soir mais pas deux, que l'on tolère, embarrassants et picassiettes, parce que d'accord, parce que ça se fait, parce qu'on n'est pas des bêtes que diable, on prend sur soi, montre l'exemple, et nos valeurs, nos encombrantes valeurs de partage, de solidarité, d'entraide, d'amour, d'eau fraîche et de glucose à la sauce rhubarbe. J'habite ici pourtant, ni proprio, ni locataire, j'ai gagné ma place sur terre en naissant sans rien signer, en apprenant à respirer sans suivre de formation spécifique, en me remplissant le ventre d'un minimum de carburant qui ne manquait à personne. L'argent, je le méprise et rien ne m'appartient. J'habite ici parce que c'est vaste. On a beau dire, de la place, il en reste. Si tu lèves le nez et que tu t'éloignes de la carte, tu t'apercevras sans doute que l'horizon se déplace sans arrêt, et avec lui le monde, la terre, les eaux, le feu purificateur et les vents violents. J'habite ici et ailleurs. J'y vais, j'y viens, et si tous mes familiers, rien ne se ressemble jamais tout à fait. Héraclite le pressentait, nous dialoguons parfois à ce propos en des lieux fantasmés, à la réalité sans doute plus concrète, plus fiable que celle que tu appliques au pays que tu traverses et t'appropries, comme si un simple drapeau, une clôture, un dialecte pouvaient rivaliser avec l'érosion, le changement, les phases de la lune, le soleil et le chaos rampant. J'habite ici, et toi aussi. Nous ne sommes qu'invités de passage, en devenir et en sursis. Nos demeures s'effondrent déjà, nos pécules fondent au soleil, notre postérité s'annonce abstraite, impalpable, au mieux un souvenir, peut-être une légende, mais même s'il ne subsiste de nous qu'une bribe mal orthographiée, dans un gigantesque livre de contes, cela ne change rien. J'habite ici, que tu le veuilles ou non. Seule la Camarde m'en viendra déloger, parce qu'ici ou ailleurs, rien n'a de sens ou de réalité. Nous sommes les passagers légitimes d'un train lancé à grande vitesse sur des rails posés par d'autres. Un contrôleur ne rime à rien, pas de billets, et pour chacun le même tarif, le même siège exécrable dans le compartiment terne d'un wagon sans fenêtre. J'habite ici, et toi aussi. Réveillon de l'immatriculé contraception, un truc du genre, ou un genre de truc, je sais plus. J'ai pas su. Je saurais pas vous dire, ma petite dame, mais c'était un jour d'éclipse, d'ellipse. Un jour tout noir et sans nuages, alors il me semble bien que le soleil avait rendez-vous avec la lune, ce qui, n'en déplaise à Einstein, peut parfois créer des situations curieuses. Il faisait chaud pourtant, les mouettes tombaient du ciel, directement dans l'assiette, entièrement cuites et déplumées. Et de l'autre côté de la ville, l'usine à Edredon récupérait les plumes pour accroître son chiffre d'affaires. Comme quoi, mademoiselle, il y a toujours quelqu'un qui profite, quelqu'un qui sucre sa marmelade avec le pain des autres. Mais je me comprends, même quand je suis à jeun. Les tigres passaient en hurlant, leurs têtes de matous féroces engoncées dans des casques à pointe et leurs pattes arrière gainées dans l'habitacle d'un sidecar des années 30. Parce qu'on a beau être tigre, on n'en est pas moins snob. Parfois, les gazelles qui leur passaient sous la truffe éveillaient leur intérêt et le prédateur revenait. Les crocs aiguisés, la langue torve, les yeux soudain si jaunes que même Borges aurait kiffé, les griffes plus acérées que celles d'une prostituée allemande après l'armistice de 1918. Je me souviens, c'était un jour étrange, comme j'en avais connu tant. Les fourmis rouges de Babylone avaient déclaré la guerre aux sauterelles à poids... C'est Tom, là. Excuse-moi. Avait déclaré la... Ah, commence pas. Avait déclaré la guerre aux sauterelles à poil ras de Pantin. N'importe quoi. De barricades se dressaient de loin en loin, avec échange de cocktails Molotov, de daiquiris, baisers flasques, matraques, karcher, rodomontades et frappadingues. On ne limitait rien puisqu'on militait pour tout. Mais moi, les jeux d'insectes à barbe verte ou à deux bites, j'avoue, j'ai du mal. Alors je passais outre, je cliquais sur ignorer, et je vaquais sans gloire à mes occupations. Rappelle-toi, mon arbre, tu marchais sans rien dire, mais les murs t'écoutaient. Le sol levait ses yeux vers toi, et la terre essayait de se souder à tes bas. Certains cumulonimbus s'appliquaient même à te
pleuvoir dans le col. Mais toi, magique et fier, il te suffisait d'un mouvement d'épaule, un geste de ballerine et qui plus est exquise, pour en évaporer les gouttes. Tu flottais sans errer dans cette salle au monde dru, à la densité raide, au plafond bas comme le crâne de l'orang-outan qui me braqua jadis. Et tu circulais lumineuse, semant derrière toi une traînée d'étoiles, de filaments brûlants et de séismes solaires. Et moi, je traficotais, j'asticotais, je pâlissais, je me perdais. J'allais de ci de là en souriant comme le mannequin qui parfois prend ma place en pilote automatique. Je me cognais à mes reflets, mes clones, je ne m'entendais penser que pour me dire des mots terribles, des mots à 8 syllabes qui provoquent des catastrophes lorsqu'on les prononce à l'envers et en claquant des doigts. Et c'est ce jour-là que les jours se sont mis à filer droit, que les virgules ont retrouvé leur place et leur césure, que les poules ont perdu leurs dents et le renard sa voix de flutio, que Dieu a troqué sa majuscule imbu contre la ronde chaleur de sa minuscule communiste, que les couleurs sont revenues parce que le noir et blanc, sépia, ça va bien 5 minutes. Quand je fais plus, est-ce que le monde sera sépia? Ce jour-là, la musique s'est vue offrir de nouvelles notes et les peintres du monde entier ont achevé leur toile au même moment. Des enfants parfaits sont nés à cette seconde même où nos yeux se sont touchés. Pauvre cellule sans agrégat, j'avais les yeux moites, incandescents, les lèvres closes et tout à dire. Bon sang de bon Dieu, bébé transpire, souffle et suffoque, mes fistons, c'est ainsi. Je fus la conscience secrète d'un ersatz sociétal, le symbole méconnu d'un échantillon restreint, mais représentatif. Et je le vois qui se touche des tifs, tire une table, bredouille une bafouille, gros grogne puis entonne. Ah, Gavroche, j'avais mèche en bataille, fringues en vadrouille et trous dans fringues. Des épingles à nourrice se nourrissaient de mes jeans, tous plus obscurs que le grand soir, qui se pointerait peut-être un de ces 4 matins. Moi aussi, grand mogue, je fus punk, digne héritier d'un site postmoderne et destroy, plus pourri qu'un Johnny, dents blanches et voix Audi, chantant ses faux louanges à une reine, qui était à la fois bien plus et bien moins qu'une reine. Tu me vois délabré, mais toi, gamin, sais-tu, avec tes marques étiquetées, le code barre de tes vignettes, les touches atomes de ton faux phone, j'étais colère et j'étais haine, fixant les règles au jour le jour, les clauses fanées de danse morte-nez, mimant combats et capoeira, musant l'envers des grolles à coups de taloche dans les dents. Ben oui, fiston, moi aussi j'ai traîné après minuit, canette de croc en poche, l'œil plus cerné que Butch and Kid, les joints vissés à la mâchoire, narines filtrant fumée douce. Moi aussi j'ai eu gangs et bandes et groupes de rock, de punk, de pop rock, tendance punk jazzifié, électro-funk modifié, brûlant micros et cordes de gratte, hurlant no way et no future à qui ne souhaitait rien entendre, m'escrimant en vain contre des spectres si cravatés que symétrie s'impose. Adieu aux courbes et aux blasphèmes, moi aussi j'ai perdu. Question de survie peut-être, question de bon sens sans doute, on s'en balance. J'y suis allé et j'ai mis la main à la pâte. Délimiter la zone des travaux, baliser, rapatrier les outils, l'excavatrice, la pelle, les pioches et le râteau. Vider les entrailles brunâtres de la terre sèche, ôter les cailloux, me cogner à la roche et la sentir me foudroyer les os dès que les bras m'ont tombé et que le fer grinçait dans sa chute brutale, s'arrachant une étincelle comme on déplie les ailes d'un papillon mort. Beaucoup trop vite et sans délicatesse. Et la membrane se déchire, ne reste que l'épine dorsale et 2 moignons sanglants. D'abord, je me suis soigné. La voie royale, le tracé attendu. Tes pas qui marchent devant toi et tu les entends résonner sans que tes pieds touchent le sol. Et tu crois pourtant, tu crois sincèrement avancer, le cul posé sur une chaise ou un fauteuil ou un divan. Tu prends même goût à tes cachets, tes pilules, tes gélules, tes pastilles colorées. Tu te repais de cette diarrhée verbale qui s'empare de ta langue et de tes cordes vocales dans le cabinet d'un psy auquel tu choisis de confier tes doutes et tes angoisses, tes erreurs, tes faiblesses, le caca huileux de ton nombril gorgé de poussière morte. Puis je me suis tué. En toute lâcheté, sans discrétion et sans satisfaction autre que celle d'un orgueil blessé pour des raisons qu'il m'a fallu comprendre pour décider enfin de cesser de meurtrir ce corps. À petit feu, à petite dose, à coups de lames et de mégots brûlants, de fer rouge et de parois moins solides que mon crâne. J'en ai les vertèbres éclatées, les bras striés de cicatrices et le regret tenace d'avoir été un autre, que je méprisais alors et que je méprise encore, ici et maintenant, avec plus d'impatience toutefois que de haine et de dégoût. Je me suis brûlé, comme un insecte défiant la nuit, courant à sa perte vers les phares aveuglants du monstre métallique qui viendra le broyer. Tourner en rond n'est pas un pléonasme quand on a vécu ce que j'ai vécu. Et je me suis rebrûlé, encore et encore et encore et encore. Tu le sens, ton schéma personnel, tu les sens, les barreaux de ta prison, tu l'aimes, ton crâne épais et ta bouillie de cervelle bien au milieu. Ça dégouline sur ta verge et tes couilles, ça ruisselle dans ton trou de balle, ça plonge dans tes chaussettes et ça stagne, ça suinte et ça croupit. Chaque pas ramène son lot de viande avariée, son odeur de pourriture rance, sa mélodie sordide de liquide frissonnant. Je me suis sauvé, je me suis cru sauvé, plusieurs fois, auréolé des lauriers de quelques tièdes victoires sur un mois pluvieux de quelques jours. J'ai chanté à tue-tête que j'allais mieux, que la crise était passée, que la mort m'attendait comme elle attend le reste du monde. La faux aiguisée et les orteils de ses pieds calavères, bien autant dans le vide, sur l'air d'It Had to Be You. Mais c'est normal, tout va bien, c'est ainsi. Tantale n'est qu'un leurre, et Sisyphe, une blague éculée.
Nous sommes la chair qui meurt et la pensée qui recule. Nous sommes la boue qui rampe et les yeux que l'on crève. Et moi entre tous, j'étais le fléau pathétique, le héros des nids de vermine et des chansons de fange. Je me suis enfui, piteuse et morne, glauque jusque dans mes espoirs, courageusement perdu et fier comme un prince turc dans une légende kurde. Et je me suis mangé moi-même, j'ai mordu jusqu'au sang, puis j'ai mâché, et ces morceaux de moi, fibreux, à la fois secs et mous, je les tournais 1000 fois dans le jus de ma bouche purulente. Et le jus de ma chair m'empoisonnait les entrailles, me sectionnait les nerfs, me déclouait les organes pour les broyer, les réduire en bouillie, en poudre, en fiente, en remugle de limbe et en sauce de néant. J'ai remisé mon identité au fond d'un tiroir, d'une poche, d'un sac poubelle. J'ai oublié mon nom et mon âge, et le nom de mes amours, de mes amis, de mon fils, de ma famille entière, de mes chats, de mes plus vieilles références nocturnes. J'ai semé mes doutes et j'ai récolté du sable. J'en ai rempli plusieurs bouteilles que j'ai refusé de boire et que je conserverai soigneusement dans un placard infâme. Il y grouille des formes de vie bavardes et terrifiantes. Leurs regards te jugent et leurs paroles sentent la naphtaline. Puis je me suis trouvé. Le mot est faible, mon amour. Le mot est ridiculement faible. Je me suis rencontré. Au départ, je me suis intimidé. L'aspect farouche de mon nouveau moi effrayait l'ancien tout autant qu'il l'agaçait. Je me suis jugé étrange, confiant, peu soucieux du regard de l'autre, peu soucieux de mon propre regard. J'ai commencé à comprendre, à m'apercevoir que je me fascinais moi-même, parce que métamorphose, évolution, changement radical et sans retour possible. C'est moi et c'est pas moi, me disais-je. C'est moi et j'y crois pas, je crois pas que c'est moi, ça peut pas être moi, me répétais-je à l'envi. Il y a eu le brise, fatalement. Pas beaucoup, mais je l'ai senti passer. L'arrogance de celui qui s'est rongé lui-même, qui s'est digéré, assimilé, déféqué, avant de tirer définitivement la chasse. Et tu vaques, mon ami, tu vaques. Tes pieds ne te guident plus, tu sais où les poser. Ton esprit fantasque a cessé de creuser ta tombe. Tu ne cherches plus les murs à l'aveuglette. Tu connais chaque couloir, chaque sombre allée douteuse, aux lèvres gercées et aux poches d'argent. Tu as ouvert les portes, tu les as démondées pour les scier, et ça donne du petit bois pour brûler les souvenirs les plus douloureux. Cette âme jaune qui te rendait malade, tu la méprises, elle t'obéit. Et s'il subsiste en quelques replis cachés, un soupçon d'ombre noire, une flaque d'huile opaque ou une braise encore ardente, tu les circonscris sans une once d'hésitation, sans jamais vaciller dans le choix de tes mouvements. Tu es une montagne, et sur tes flancs poussent des fleurs, des arbres, des ronces et des plantes aromatiques. À tes falaises s'accrochent les aigles, les mouettes et les vautours. Dans tes grottes volent les anges et les chauves-souris. De tes entrailles coulent les torrents, les rivières, les filets d'eau fraîche et moins fraîche. Tu es une montagne, et rien ne t'atteindra jamais, plus jamais. Jusqu'au jour où tu découvres que quoi que tu fasses, quoi que tu dises, le passé te rattrape. Celui que t'avais foutu dehors avec moult pitures, écritures, joints à demi digérés, brûlures, noyades et suffocations. Et c'est dans le timbre et le souffle des voix qui t'aiment qu'il s'accroche à tes basques et te tire par le fond. Toi, t'as beau renaître et te débattre, tu le sens qui te mord et s'enfonce dans la chair. Et tu la brûles, la photo d'antan, et tu les déchires, les vieilles branches, mais il reste des traces, des empreintes, ce connard de négatif qui te colle à la semelle. Essuie-toi les pieds et bouge. Tu es une montagne, mais bouge, encore, ne t'arrête jamais.